Praise God. Maupay nga adlaw ha aton ngatanan. Sige, pamahid anay mga balhas, ano, kay all out an iyo pag-worship yana. We even welcome an aton mga newcomers. Welcome po ha Souls for Christ Assembly. Bisan man an aton mga online viewers, thank you for watching our live streaming. You're very much welcome po mapamati han amon sermon this morning. Happy month of April, mga kabugtoan. Diri ba kamo aware nga April na? Diri na kamo naniningano han iyo mga calendar. Abril na po. I'm so proud of you because nakayanan nimo tanan. Nakakurian ha month of March, di ba? Nakaya nimo, but of course, it's because of God who carried you through the month of March. Pag-isiring man nimo sapit, yana aatuhan ta naman an April. Sige daw. Ano, maato kita yana nga month of April. Today, which is Sunday, is the commencement of the Holy Week, a Christian observance wherein we commemorate the way of Jesus to the cross. And our passage this morning is actually a perfect passage kasi i-remember naton an loving sacrifice ni Jesus Christ kada tagsa aton. NASA's James Webb Space Telescope has revealed extraordinary details sa mga heavenly and cosmic bodies just last year, 2022. Nakita ka hadto? An post han NASA, di ba, an ira mga recent nga mga gin-capture nga mga images han universe. One of which is this. Aw, diri nga naka-on. Yan. So, ano an iyo description hini nga image? Kaupay, ano, mapawaw ka, ma-amaze ka han iya itsura. Kasi, in the universe, outside our planet, may-ada ngay-an na-exist nga sugad kaupay, very grand creation of the Lord. What you are seeing right now is, it's a nebula. Asya na, Kuya Renz? It's a nebula. Ngahin, ini nga nebula, ano, there are many nebulae outside our planet. Ngan, na-capture gihapon ini han NASA. Ginngangaranan nira based han ira shape. So, this one is what they call the Southern Ring Nebula. So, bagyan singsing, ano, a Southern Ring Nebula. May-ada gihapon iba like this one. Ini naman hiya, ka-amazing, ano? This one is, you guess the name of the nebula. Correct, it's a butterfly nebula. Hay na to. A butterfly nebula. Next is this one. Ano man ito hiya? Dragon. It's a horse head nebula. Di ba, iba ako niya horse or what, seahorse ba ito hiya? Oo, that's a horse head nebula. Minsan iba-iba color, tapos nag-shape-shape hira. May-ada gihapon adi hiya, adi naman is eagle, eagle nebula. I don't know kung kay ano eagle, siguro kay babagat nalupad hiya. And then lastly is, ayan, ano man ini hiya? The Heart Nebula. Ay, iba-ibang klase nga mga nebula. Ma-amaze kita ngatanan. And to give you information, no, a nebula, it's a shell of gas and dust ejected from a certain star. So, gas ini hiya, pati dust nga gin-emit han star. But for everyone's information, makakasugad ka la hini if the star is dying. Pagtikamatay na an star. Amazing, ano? Kasi if you're going to compare a living star and a dying star, mas mesmerizing an dying star. Kun diri hiya dying, diri man hiya magiging sugad an iya itsura. Truly, we could really say that for God, there is beauty in endings. Maupay an mga endings. Making beautiful endings out of impossible situations is God's specialty. For example, this one daw, diin man ini hiya, happy uno. An iya gintatambayan. This is a sunset. Ngan just look at the sunset, ano. Pwede man hi God, when He created the sun, and when He wants it to set, pwede man it's a very plain, plain la hiya, a round la hiya nga shape han sun, but God allowed it to be in a different shades of colors. nga mapa-captivate ka na la, mapa-My Day, di ba? Hindi na nagpinan-My Day mga sunset ha iyo life. Damo ha aton because we are captivated by the sunset. But he wanted it to appear very differently. May I ask you, mga kabugtoan, may-ada ba butang ha imo kinabuhi nga tikawara na? May-ada ba butang ha imo kinabuhi nga tibaya na? Damo kuno. Ako, grabe nang damo, ano? Pero bangin may-ada man gud mga butang nga nagtitikawara na hira imo kinabuhi. Perhaps it's a work, a work nga dapat nimo bayaan. An opportunity nga you have to accept nga diri hiya magin para imo. Moments siguro ha imo life nga gusto na la nimo mamatay. Nasiring ka na, "Patayan na la ako niyo," di ba? Nga drama na sito. O, tana, matay na la ako para waray na kasakitan. May-ada ka gihapon cell group nga gusto na niya bumul-iw ha imo. But to tell you, God is the God who restores life in dead places. Again, God is the God nga nagre-restore hiya han kinabuhi han mga butang or lugar nga patay na. Even the Bible, it records the most tragic death, but the most wonderful ending, and that is when Jesus met death. Very ironic, ano? Kamatayon man unta, pero kay ano beautiful ending? Later on, mas ma-realize naton kay ano nga very beautiful and wonderful an kamatayon ni Jesus Christ. It was tragic, but it was the most beautiful expression of His love. Today, mga kabugtoan, please join me in proving na kahit sa katapusan, hindi ka niya susukuan. My theme is titled Turning Graves into Gardens. Ano ba? Ano ba? Ang grabe pag-boast. Turning Graves into Gardens. That is found in the book of John, chapter 13, verses 1 to 17. Again, kindly look at John chapter 13, verses 1 to 17. Read the passage with me. A man named Joseph from Arimathea was brave enough to ask Pilate for the body of Jesus. Joseph was a highly respected member of the Jewish council, and he was also waiting for God's kingdom to come. Pilate was surprised to hear that Jesus was already dead, and he called in the army officer to find out if Jesus had been dead very long. After the officer told him, Pilate let Joseph have Jesus' body. Then Joseph bought a linen cloth and took the body down from the cross. He had it wrapped in the cloth, and he put it in a tomb that had been cut into solid rock. Then he rolled a big stone against the entrance of the tomb. Last verse, Mary Magdalene and Mary, the mother of Joseph, were watching and saw where the body was placed. So may the Lord bless the reading of His word. Jesus died and suffered a criminal's death. Gin-execute hiya kasi he was charged as a criminal. Grabe nga charge ha iya, no? Criminal hi Jesus. And so, in the book of Mark, he spared no details in showing the horror that Jesus went through ha crucifixion. He was beaten, he was bruised, and he even was crucified. And while he breathed his last breath, di ba, he said, "It is finished." Asya iton iya yakan. This moment was what we call the preparation day. Sumiring ka ngani nga preparation day, that is scheduled on Friday. Kasi ha Saturday, that's the Sabbath day, di ba? But pag sunset, that's already a Sabbath day. However, during Jesus' death, preparation pa la hiya para han Sabbath. And it was a custom nga it mga lawas, an mga dead bodies han mga na-crucify, dapat diri mag-remain ha cross during the Sabbath day. Asya ito an custom. Dapat diri mag-remain an bodies during the Sabbath day. But an crucifixion, ano, it was designed to prolong the agony and pain of its victims. An siya ginko-crucify kasi they are expected to last for hours or days before hira mamatay, to agonize, to punish for a very long time. However, ma-Sabbath na kasi, so dapat panguwaon an lawas. Ata kay diri pa hira mga patay. And so, the Jews, ano, the religious authorities, asked Pilate nga ig-break an ira mga legs. Have you watched the movie Passion of Christ? Kun diin gin-break an ira legs, di ba? Para madali hira mamatay. The right and the left nga mga victims, gin-break nira an legs. But when they went to Jesus, they didn't break his leg. Kay ano man? Because he was dead already. And the prophecy was fulfilled nga diri mabi-break. Di ba? Diri kuno mabi-break an tulan han Messiah, which is a fulfillment of the prophecy. Usually, ano, a deceased person had a funeral. Dapat may-ada funeral talaga an deceased nga tawo. Jesus should have a funeral. At it involved many people. May-ada mga nagwi-weep, may-ada mga nagmo-mourn. In the Bible, we have what we call the professional mourners. Di ba? Minsan, mga professional hira nga mga magmo-mourn la, magtitinangis sa kailan mabatian la nira nga natangis ka. Ano la it ira qualification, ano? Para mapasar ka han pagigin professional nga mourner. Ta kami mga kape man iton una, di ba? Habang natangis ka, "Ikadi an kape kay mahagkot na." So that was one of the things, custom nga may-ada an mga Israelites. Yana, ha aton mga funerals, diri la kape, di ba? An may-ada kita, may-ada gihapon kita. O, may-ada kita mga chichirya kuno. An siya dugit an reason kay ano kamo kumadto. O, may-ada Milo, may-ada naman mga money, di ba? May-ada dragon seed. May-ada naman mga bingo. O, may nagkip-uyag la it Uno card. Nakita kadto, taga dinhi. Nag-uyag Uno card. So, may-ada kita mga sugad hito nga mga ginhihimo. But do you know, Jesus didn't have a funeral. Waray hiya funeral, mga kabugtoan. Waray professional mourner, waray mga tawo around him. Even his disciples, waray didto. When we die, we expect, di ba, that the ones we love will surround us. Kasi last day naton ito dinhi ha kalibutan. But hi Jesus Christ, waray. Waray nakadto an iya mga loved ones. Although his mother and some women were there, and also John. John the Beloved. An siya nakadto. No one attempted to get his body. Kay ano man? Because of fear. Nahadlok hira nga kuwaon ngani nira an lawas ni Jesus Christ, they will also face the same fate. Pwede hira ig-execute, pwede hira i-crucify. This was the punishment ha ira. Yet someone cared. Someone dared to get his body. Ngan, that was the time na diri na hiya fearful. Brave na hiya. Confident na hiya to approach to get his body. That what he wanted was when he would like to say, "Give me Jesus. Ighatag niyo ha akon hi Jesus." Hin-o ba ini nga person? His name is Joseph from or of Arimathea. Joseph came from the place of Arimathea. In the Old Testament, it's called Ramah or Ramathaim Zophim. Kilala ba man ini? Ramathaim Zophim or Ramah. It is located 20 miles northwest of Jerusalem, which is the town of Samuel the prophet. So, tikang hi Arimathea. Also, our passage says nga ini Joseph of Arimathea, he is also a member of the Jewish Council. An siya ini an Jewish Council or the Sanhedrin. The Sanhedrin are composed of religious authorities. Hira ini an nagde-decide, hira gihapon an nagkokontrol han society. These people were the ones who convicted Jesus to be executed. Hira an nakadto han pag-decide han execution ni Jesus. An Sanhedrin. And Joseph is a member of this. Kasi 70 members ini hira. However, an amazing la kan Joseph was found in this passage, wherein, nasiring ha book of Luke, a parallel passage, hi Joseph kuno was a member of the Jewish High Council who had not consented to their decision and action. Usa hiya an mga waray tumugot han crucifixion ni Jesus. Other than that, it is said also that hi Joseph was a wealthy man. Mayaman talaga ini hiya. An pagpalit pa la niya han iya private, personal nga lubnganan. Di ba, waray pa kita makapalit? Hin-o nakapalit dinhi mga lubnganan niyo? Nagpa-reserve na. Di ba, waray kasi diri ta mayaman. Hi Joseph, nakapalit na hiya. Naka-reserve na hiya han usa niya nga lubnganan. Mayaman talaga hi Joseph. Moreover, Joseph was also a good and righteous man. Maupay hiya nga tawo, very upright person. And so he was influential, and even the Pharisees, the Sadducees, the scribes respected Joseph. Kay maupay ini nga tawo, very upright and righteous. Lastly, the Bible considered him as a disciple. Disciple hiya ni Jesus. Both Mark and Luke, they mentioned that Joseph waited for the kingdom of God. Naghulat gihapon hiya han kingdom ni Lord. Surprisingly, di ba dapat it mga Sanhedrin, they persecute Jesus. But may-ada mga religious authorities nga natuo kan Jesus. And one of them is si Joseph of Arimathea. Hano? Bisan ano pa katig-a it kasingkasing it tawo, when it comes to Jesus Christ, mahuhumok iya kasingkasing. Matuod nga matuod gud ito hiya. But let's take it note. Joseph was a secret, okay? Secret disciple. Ibig sabihin, ginsikreto niya tanan nga iya kiwa ha iya pag-follow kan Jesus. He was just an admirer. Admirer la hiya, mga kabugtoan. A fan la hiya. Fan la hiya ni Jesus Christ. Maybe the reason, kinakabutang didto, he feared the Jewish authorities. Nahadlok hiya han Sanhedrin. Bugto, hi ikaw, ano ka? Admirer or follower ni Jesus? Na-admire ka la ba kan Lord? Or nagfa-follow ka iya? This is our first point. Our first point is turning a secret disciple into a daring disciple. Daring ka ba? Bold ka ba, bugto? Diri ka ba nahadlok? Sige, kay igti-turn naton an imo pagiging admirer into a daring disciple. Nagkamay-ada ka na secret admirer? O, dinhi an mga nagkamay-ada mga secret admirer. Di ba nakakarawat ka ito mga letter? Oo, Iñigo nakakarawat ini ha bomba. Bomba. May-ada gihapon nakakarawat, di ba, han mga chocolate. Oo. Tas ikaw kay sangkay ka man niya, nakakatilaw ka niya mga pa-chocolate. Mga flowers, di ba? May-ada kita iton mga experience. Tapos danay an, ano? Wow, may mga voice record kuno hi Iñigo. Oo. Hin-o daw la ito hiya? Hataw, adi ha tabok? Bali ito mga kabugtoan, an siya adto. Danay an mga letter, di ba, anonymous? Ano an mga nakabutang didto han iyo letter nga mga anonymous? Secret Lover 123. May mga code name, di ba? May screen name, ano pa it iba? May-ada gihapon ito niya, loverboy_pinkaholic. Grabe nito mga code name. Diri na la magkuan. Diri na la iya magsimple. Sa'yo lang. May mga suot nga mga ngaran, di ba? Mga screen name kasi ginsisekreto la hiya. When I was college, an first year ako, na-shock ak hito kay may-ada naghinatag akon letter. Tas, nangangataw ak kay, ano pa ini, ginsusugo la an akon classmate, paghatag ito hiya. Funny la kay, di ba, first time with us, isa siya, tas naghinatag na yung mga sugad dito. And then, waray ko la it iya asiha. Asiha. Ano nangyari ako? Kailangan ko na daw magbasa Bible. Alitaw. An siya to, waray ko la asiha. Then, one time, nag-chat na hiya kay siguro, nagigul-an na hiya pagsinurat. Nag-chat na hiya. Na-shock ako kay diri hiya babayi. Kadadako iya lawas. Tas, alam, mas dako pa iya lawas kaysa akon. Kay nag-gym hiya. Ito, makaradlok it mga sugad dito nga bugtoan, di ba? Ambot ha iyo, may mga experience kamo nga sugad hito, di ba? May naghatag imo letter nga kuan. Drug dealer nga ini, ah. Tingnan ex-convict. Asya iton, mga bugtuan, kon may-ada ka papipilion, hano? Imo ba pipilion an imo secret admirer or an tawo nga gin-iinupdan ka, di ba? Tas very expressive. Hin-o man im pipilion? Ikaw, July, hin-o im pipilion, July? Secret admirer mo or an tawo nagpipinaabat? Di ba, syempre, im pipilion is an nagme-make time ha imo, an nag-iinupod-upod ha imo. Same is true with Jesus Christ. Nothing good comes out from secrecy. Waray, bugto, maupay nga nangyayari ha secrecy. I-confess ito, be daring. Pag-istorya man nimo sapit, be daring. Di ba? Dapat daring kita, expressive kita. Because Jesus doesn't recognize an admirer. What He wants is a follower. An gusto han Dios, follower. Bugto, open ka ba han imo relationship kan Jesus? Amen? Kay masakit kasi ito iya kon sekreto mo la nga gintatago hi Jesus ha imo life, bagat diri ka proud nga you are in relationship with Jesus Christ. Does your mother know nga baptized ka na? Maaram ba it mga classmates nga na-attend ka cell group? Praise God kon sugad, ano, kasi bold ka, daring ka, diri ka naawod. Yeah, you are in a relationship with Jesus Christ. Joseph never experienced seeing a first-hand experience of miracles of Jesus Christ. He never saw Jesus Christ healing the paralyzed man, for example, the bleeding woman. Joseph never saw Jesus feeding the 5,000, and he never saw Peter walking on water. An naka-experience nga makita hini, mga kabugtoan, is an disciples ni Jesus Christ. Gusto mo ba ito nga hi Lord, gini-reveal niya an iya miracles ha iba nga tawo, pero ha imo ginsesekreto la niya? Kasi secret ka man nga nangangalagad. So, hi Lord, gini-secret liwat niya an iya mga miracles ngan blessing ha imo. An imo sapit, nag-testify hiya nga, "Grabe an provision ni Lord." Pero ikaw, 1 week ka na nga waray bugas. An imo sapit, nabatian mo nga napasar hiya exam, bisan umattend hiya cell group yesterday. Pero ikaw, waray ka nakapasar, waray ka pa-attend cell group. Pagsinikreto gad la, di ba? Ay, an pangalagad. Nothing good comes out from being a secret disciple. Be proud nga Kristiyano ka. Be proud, bugto, nga nangangalagad ka. Again, proud ka ba? Amen. Dapat magin proud kita. You turn yourself from a secret disciple to a daring disciple. I'll give you one instance in my life nga para akon, it was also the time nga nagin daring ako. And that was way back in college. Ito na yan, yung mga picture. Ayan, ito na ako ito, mga classmate. Maaram kamo, nag-cell group kami, diri ha room. Nag-cell group kami han ginaagihan han mga kabataan. Ha hallway kami nag-cell group. Tapos, bahala na la ano nangyari an paligid. Basta magkikita it ira mga video, magtitinangis. O, bagat waray kami labot ha mangyayari around us. That was how bold we were way back in college. Ito nga, nag-cell group kamo pero damo an tawo. So, waray kamo pakialam, di ba? Ginsita na kami ngani ito na Andin before, Ma'am Tafalla, ginsita kami ito. Nag-inano kuno kamo, ikaw mo di pagsinugad-sugad ito nga iyo relihiyon, ha? Asya ito niya ginbuhat, tas kami la, waray la, waray la siya. Nag-cell group pa pa gud kami, nagin persistent lugod kami ha amon pag-cell group. Tas, di ba, amazing kay naka-church na Ma'am Tafalla dinhi makausa, di ba? Hi, Ma'am Tafalla, nakita ka, ginpa-plug ko, shout out sa'yo. Sa'yo. Praise God. Di ba, di kita maaram an turn out. What if umawod kami, waray na kami mag-cell group? Maupay nila, nagpadayon kami. Kamo, nagpadayon kamo? Praise God! Kasi bugto, di ba? Kita la multiplying na an iyo mga cell group because nagpapadayon kamo. And just recently, you know what? When I also invited some of my students, I did it inside my classroom. Asya ini na picture namon han akon gin-invite nga mga students ngan yana adto na hira kan Kuya Renz, praise God, nagpapadayon hira, no? Amazing la hi Lord. Dapat nakikita han mga tawo nga nangangalagad ka. Ayaw pagtinago. We must be the light before others. To tell you, it was the cross that captured Joseph. How come nga hi Joseph, he became so daring, he became so bold? Ano an iya ginbuhat? Waray bugto, waray hiya ginbuhat. No doubt, hano, that he heard Jesus making miracles. No doubt that Joseph heard Jesus teaching about the kingdom of God. But waray ito ha iya nagpa-encourage nga magin daring. Ano an nagpa-daring ha iya? It's the cross. He saw Jesus died. He even saw his hands being pierced han mga higlaba nga mga nails. And he heard Jesus say, "I forgive you." Nakita niya Jesus Christ nga in pain, but he never heard Jesus cursing God. Jesus died, he saw, while looking in the sky. Waray na iba nga butang bugto an nagpa-bold ha iya. As in, it was just the cross. Han nakita niya paano nag-suffer hi Jesus Christ. He could no longer be silent because he was captivated by the cross. Natuod ako nga magigin daring ka la bugto. From being an admirer ni Jesus Christ, magigin daring ka la nga disciple if you know what Jesus did for you. Kon maaram ka an tanan nga sacrifices, kakurian, nga gin-agi ni Jesus Christ just to save you, as in, magigin bold ka. You will never stop talking Jesus to others. Aada an passion, aada an fire to tell others han ginbuhat ni Jesus Christ sa imo kinabuhi. Only when you know how Jesus died for you that you will not become a secret disciple. Charles Spurgeon said, "The cross is a wondrous magnet that draws you to Jesus." Again, "The cross is a wondrous magnet that draws you to Jesus." An cross gud la, an magnet nga magpapadaop ha imo dida kan Jesus Christ. In our next verse, it says na ini hi Joseph, he was brave enough to ask Pilate for the body of Jesus. He was the one who came brave enough para agawon, para aroon an lawas ni Jesus Christ. No one dared to request. Waray nag-dare bugto nga mag-request. His mother and the women were in no position to ask his body. John was there, however, siguro in disguise la hiya in fear of the Jews. And even the Lord's half-brothers, waray hira didto. Di ba? Kagagrabe, grabe siguro ito nga fear nga kamo nga mga disciples nagpapa-scatter ha aton mga cell group, it nagpapa-scatter ha aton cell group, di ba? Is kon waray na cell group, burublag. Pero hira nagpa-scatter ha ira is tungod han kahadlok, tungod han fear, nga waray hira didto han crucifixion ni Jesus Christ. Joseph knew that when no one retrieve his body, an lawas ni Jesus, iglalabog la ito ha basurahan. Or igpapakaon nira ha mga vultures. Or igpapakaon nira ha mga ayam. Joseph knew that. Grabe it fear, hano? It kahadlok. Kasi it fear, it could steal you away from the body of Christ. Ito nga diri ka talaga madaop ha lawas ni Jesus tungod han imo fear. Symbolically speaking, yana, damo an mga Kristiyano nga tungod han kahadlok, they never enter the body of Christ or the church. Nahadlok hira han future. Kasi kailangan ko pa magin secure akon kinabuhi. Kailangan ko magtrabaho. Kailangan ko maka-survive. Until such time, ito nga tawo, hano, waray na makasimba because of the fear of the future. Fear of rejection. Naalang kita pag-cell group kasi We're afraid of being rejected. Danay, we have a fear of being alone. It's hard for us to let go hito nga wrong relationship. Kasi nasanay ka na ha iya. Or diri mo hiya kaya bayaan. To the point nga waray ka na makasimba. Bugto, an fear, it's a trap of Satan for us to keep us coming to the Lord. Usa la it antidote hit aton kahadlok. Nasiring man didi, "The fear of God is the best antidote against the fear of man." Amazing, ano? Usa la it antidote, mga kabugtoan, para mawara aton fear han tawo. It's the fear of God. Ungod talaga. Mawara la it imo kahadlok ha tawo kon nahadlok ka ha Ginoo. When you say fear of God, this is not being scared or frightened. When you say fear of God, this means may-ada ka respect kan Lord. You honor God. You obey His word. You submit to this person. Ginahatag nimo im kinabuhi hito nga tawo. That is fear. The fear of God. When can we say that Joseph had a fear of God? That's when he honored Jesus. That's when he respected Jesus. An gin-honor niya han dead body han Ginoo. He forgot to honor the religious authorities kasi he began honoring Jesus. Asya la ito, bugto. So, kon nahadlok ka pa yana mag-commit dida kan Lord, kon nahadlok ka pa pag-commit dinhi ha church, waray rason para humadlok. Amen. Waray rason, mga kabugtoan. Kasi mas dako an imo Dios. Ayaw na ka-worry han imo future. Ayaw na ka-worry kon mag-inusahan ka la. Ayaw ka-worry if people would never accompany you. Kasi upod mo an Ginoo. He is the reason why you will continue. And because of that, because grabe na an desire ni Joseph nga i-honor hi Jesus Christ, he went to the Pilate. He asked for Jesus' body. Nasiring hiya, "Pilate, ikadi ito nga lawas ni Jesus." Remember that Pontius Pilate was the governor of Rome. So, grabe ito nga courage, ano? Grabe an iya courage. Like what I said, kon waray ngani kumuha han lawas ni Jesus Christ, madudunot ito ha cross, ipapakaon ha mga vultures, ha mga ayam, or iglulubong ha mass grave. Asya ito an mangyayari, mga bugtoan. Waray hi Jesus funeral. Joseph wanted to honor the body of Jesus, and it was a risk. Una han ngatanan, he was not familiar to Pontius. Kay among the Sanhedrin, hira tanan nasiring nga i-crucify ito hi Jesus Christ. Pero hi Joseph an waray, so diri familiar kan Pontius. So may-ada hiya kahadlok nga bangin diri tugotan. Next is, he was identifying himself as a disciple. Kay di ba secret hiya nga disciple? But yana, he was telling the world, "Follower ako ni Jesus. Ako na ito nga iya lawas. Ako magi-retrieve ito." He was identifying himself as a disciple. Next, he might be experiencing the same fate. May possibility nga pwede i-crucify gihapon. Ngan he would be disqualified from worshiping. When you touch a dead body, you will be considered as a ceremonially unclean. Bawal ka magginawas-gawas, bawal ka mag-worship. Kay hiya man it magdadara hit body ni Jesus, di ba? He would be ceremonially unclean. But what he did was an act out of honor and love. Waray niya labot. Waray niya care. Basta an iya la gusto talaga is an kuhaon hi Jesus. May-ada na ba instance sa imo life nga waray ka labot na? Kon ano an ira iyakan? Kon ano ira comment ha imo? Ano it ira iyakan ha imo, hin pangalagad kan Lord? Nasiring ka na, "Ma, igbalik na gud akon Bible." Kay gusto ko na gud magbasa. Di ba, mga persecuted, didi gintatago iya mga Bible? Nasiring ka, "Ma, ikadi na nga dito niya. Sige na gud." Grabe an boldness. Grabe na ito nga courage, ha, to retrieve your Bible. Or masiring ka imo papa nga, "Pa, hin pipilion ko talaga an mag-church. Bahala na la ako palayason nimo. Grabe nga courage, ano? I could hear many testimonies, that kind of testimony dinhi ha simbahan. Praise God. Palakpakan naton aton mga bold nga mga kabugtoan ha Ginoo nga diri nahadlok bisan palayason. Kasi may-ada man balayan sa leader. Di ba? May-ada man kakadtuan nga balay kay kasi cell member. Hallelujah. Grabe nga courage naton. Danay nasiring ka imo, "Ate leader, ate leader, bahala na la, but mag-i-invite talaga ako. Gusto ko na talaga magin cell leader. Ma-attend ako ha amon cell leaders training nga April 10. Bahala na, yak na la ako mga classmate, ako mga teacher, basta ako magwi-win ako mga souls." Grabe, you have the courage of Joseph. Nasiring hi Joseph kan Pilate, "I don't care. Just give me Jesus." An siya it akon goal. Let me tell you a story about a person who stood out for the Lord. An iya name is hi Telemachus. Kilala niyo hi Telemachus? Ini hi Telemachus, usa hiya nga Kristiyano nga monk. He was a Christian monk. And then, he had a garden. Di ba, mga garden, no? Istoryahan niya na. He had a garden, and then he prayed. He loved to pray to God. One time, he was convicted by God to go to Rome. Mag-visit ha Rome. Pagkadto niya ha Rome, he obeyed. Di niya maaram kon mangyari didto. Then weeks later, he found out nga may-ada great festival in the land of Rome. So ini nga Christian monk, he just followed the crowd. Nag-follow la hiya han crowd. Kay may-ada dida nga kadtuan, an damo nga tawo. Then they went inside the Colosseum. Di ba ito nga palibot? Which is a place han mga bloody fights, mga gladiator. Nagalaban-laban hira. Kon hin-o mamatay, perde. Kon hin-o mabuhi, gladiator, daog hiya. May mga espada it ira, may mga shield, padagkoay lawas, padatihay it mga sword fights. An siya ito niya ginkadtuan. So, sumulod didto hi Telemachus. Then, nabatian niya ini nga mga gladiators before they fight. Nasiring man ini nga mga gladiators ha emperor, in front of the emperor, "We who are about to die salute you." Kami kuno nga mamamatay, saludo kami ha imo, emperor. Pagbati ito niya, nasiring man niya, dumalagan ito hiya pakadto ha center, nasiring man niya, "In the name of Christ kuno, stop!" Tas waray la labot an mga gladiator kay mga dagko man hira, hi kuan, hi Telemachus kay guti man la hiya. Waray la hira labot, so naglaban-laban na hira. Kumadto man ha butnga hi Telemachus. Mga tawo nangisog na kay nakasamok na kuno hi Telemachus han aragway. Because it was an entertainment. Killing before was an entertainment. Nag-e-enjoy an mga tawo pagkinita han mga bloody fight. Yana mga sabong-sabong, di ba? Ito niya mga talpak, asya ito yana an nangyayari. Han una, mga bloody fight han mga tawo. He went to that battle, nasiring man niya ha mga gladiator, "In the name of Christ kuno, stop." Asya ito ginhihinakan. Amka nabuno ito hiya. He was stabbed by the sword and he fell to the ground. Habang tikamatay hiya, nasiring la hiya, iya last words, "In the name of Christ, stop." People throwed stone ha iya. Gin-stone to death hiya han mga tawo. Grabe nga tragedy, ano? But adin ma-amaze ka. An emperor hini is si Emperor Honorius. When he knew about it, he was impressed by what the Christian monk, hi Telemachus, did. Na-amaze hiya. Kasi ini hi Emperor Honorius, may-ada na ini background of hearing the words of Jesus. Ngan when he heard that bravery of Telemachus, based sa history, in the year 391 BC, waray na nasundan nga gladiator fight. Kasi gin-ban ni Emperor Honorius an gladiator fights because of what Telemachus did. Waray na nangyari nga patayay in that Colosseum in the year 391 BC. I-research la niyo, you will really see. Hin-o an nagpa-stop han gladiator fights? An ordinary Christian monk who said, "In the name of Christ, stop." Bugto, do you have that kind of courage? Di ba? Nakikita mo an mga bad practices sa iyo school, masiring ka, "In the name of Christ, stop!" Di ba? May nag-cheat ha imo, ginyaktan na ito. "Stop!" Diri pwede. Ako ninyo ang answer. Di ba? May-ada kita grabe nga courage. Whenever you stand for the Lord, great things happen. Di ba? Pag nag-stand ka kan Lord, bugto, may-ada mag-upay nga nangyayari. Grabe ini nga example ni Telemachus. And I can see the same sort of courage in you. Kon namimiling ka sign nga magpag-stand na, asya na ini an sign, bugto. Nahatag ko na iyo an sign. Pag-stand na. Pag-stand ha iyo family. Pag-stand ha iyo workplace. Pag-stand ha iyo mga classmates, di ba? Damo yana an kailangan makita naton courage. Don't be afraid. Do what Telemachus did. In the name of Christ, stop. May mangyayari. Amen! Amen. Maluya man. Amen! Amen! May grabe nga mangyayari, bugto, tungod han aton courage. Ano an response ni Pilate when Joseph asked for Jesus' body? Verse 44 narrates, Pilate, 45, I mean, Pilate let Joseph have Jesus' body. Ginhatag niya. Like what I said kanina, Pontius Pilate was a Roman prefect governor of Judea. Hiya, bugto, an nagin in charge han execution ni Jesus. Tungod ha iya, na-execute hi Jesus Christ. He ordered the crucifixion. When Joseph asked the body of Jesus, Pilate did several things. Nasiring didi, di ba? Adi man. Aton ha verse 44. He was surprised to hear that Jesus was already dead. Kay ano man nga diri maaram hi Pilate nga patay na hi Jesus Christ? Kasi like what I said, di ba? Na-surprise hiya, na-surprise. Kay ano kuno patay na hi Jesus? Kasi crucifixion talaga, it is meant to agonize you for a long time. But grabe kasi an crucifixion ni Jesus. Hindi niyo mare-realize, mga kabugtoan, nga grabe an nangyari ha iya. Grabe an beating, grabe an, ano pa ini? Pag-punish sa iya. Grabe an loss han iya blood. Nga namatay dayon hiya immediately. Asya na-shock hi Pilate. There was an investigation. Nasiring man hi Pilate, he called in the army officer or the centurion to find out if Jesus had been dead, to confirm kung patay na talaga hiya. So, he commanded this officer to nga kit-on kung patay talaga hi Jesus Christ, and it was confirmed dead. Patay talaga hi Jesus. He was not breathing. Hi Pilate na ito nag-confirm, ha. There are many speculators. May mga skepticals kita dinhi ha kalibutan nga nasiring, Jesus Christ never died. Waray hiya kamatay. Nakuan la kuno hiya, nadismayo la hiya. Tapos ngadto na iya lubnganan, nagmata hiya. Resuscitation an nangyari. Di ba ito nga, CPR ka, nahimatay ka la, tas magmamata ka na? Resuscitation kuno an nangyari, diri resurrection. Even the Quran, it was never said didto nga Jesus died. Waray kuno hi Jesus Christ kamatay. Bugto, asya na in ebidensya. Di ba? Ebidensya na ini hiya. Hi Pontius Pilate, he was even the one who declared that Jesus died. Kay bangin may-ada pa kita mga questions, ano, nga waray talaga ka-resurrect. May mga doubts pa kita, he died. May-ada ngani blood and water that went out from his chest, an indication that he was already dead. Kay ano importante ini nga verse? Kasi ma-amaze kamo han significance han response ni Pilate. Firstly, it was like a gift. Bagan an pagtugot ni Pilate, it was a gift. You know what? When you retrieve a body of a criminal in the cross, may bayad ito hiya. Pero an nangyari, it was just for free. Libre la hiya. Waray nagbayad hi Joseph. Next is, in Roman customs, if you were guilty of treason, diri ka iglulubong, waray proper burial, diri ka ga-honor nga iglubong ka. Instead, iglalabog lugod imo lawas. But dinhi, hi Pilate, he actually allowed Jesus to be buried. Gin-allow ni Pilate. Bisan ngani an sign, di ba? Ambot kon napapansin ito niyo, an sign ha cross ni Jesus Christ, an INRI, INRI, that's a Latin inscription, an Jesus of Nazarene, King of the Jews. Ngan hi Pilate, he inscripted that in three languages para mabasa talaga han mga tawo. It's like, Pilate believed that Jesus was innocent. Inosente hiya. An siya ma-amaze an iya response kasi when the body was given to Joseph, that was the beginning of the good news. In verse 45, an siya naton, the Pilate gave the body to Joseph. Mare-realize naton na death was just the beginning for the resurrection to happen. An kamatayon ni Jesus was just the beginning for the resurrection to happen. Di kita maaram that this bad news actually leads to the most wonderful message ever written. So our second point is turning a bad news into a living testimony. It's a living testimony. Jesus was declared politically and medically dead. 9 a.m., he was crucified. He died after 6 hours, 3 p.m. in Friday. So, namatay hiya. Maaram ba kamo nga during han death ni Jesus, since it was the preparation day, an mga lamb ginpapatay to celebrate Passover. Ngan hi Jesus Christ, he died. He was killed. Grabe nga symbolism, ano? An siya gintawag hi Jesus Christ nga the Passover Lamb. Kasi, ha mga Jews, they sacrificed animals, but kita nga mga Gentiles, Jesus sacrificed himself for us. Grabe, kaupay nga symbolism. May-ada mga witnesses, di ba? May tulo kita nga witnesses, an women, an centurion, pati hi Joseph himself. So, ayan. Bali, ini na resuscitation nga akon iyakan ha iyo kanina, it's never true. Jesus was resurrected from the dead. Jesus' death is important because kon waray ngani hiya kamatay, waray resurrection. If there is no death, there would never be a resurrection. People had to know that he died for God's glory to be revealed pag ma-resurrect na hiya. O dapat ngay-an, ano, diri kita nasa-sad pag Holy Week. Kasi nasiring ira, an pag Holy Week ngani, kada Friday, namamatay hi Jesus. Di ba? Ako na pagtinawa dida kay, namatay, patay ba yana hi Jesus Christ? Tumuda kiton una, di ba? So, waray kita tawa-tawa during Friday. Or, bawal ka kumarigo. Bawal ka kumarigo ha Holy Week. Ano pa, di ba nga, ira nga paniniwala? O, bawal masamad kay diri mabubulong. O, nag-adjust an samad. Waray na mag-close. Tas damo pa ito nga mga superstition, like, bawal kumaon karne, di ba? Kasi baka mo kuno gingakaon an lawas ni Jesus. Dapat mga utan la, tapos, bawal ka magkinanta. Ay, pagkinanta dida kay namatay na baya hi Jesus? Mabugtoan, dapat ba kita magin malipayon yana nga Holy Week? Amen. Dapat kita magin malipayon kay kon waray kamatay hi Jesus Christ, waray resurrection. If He would never been crucified, there would never be resurrection. And if there is no resurrection, waray salvation, waray redemption. So, bugto, kon waray problema, di ba? Waray testimony. Kon waray pain nga naabat mo, di ka maka-encourage ha iba. Kon waray rejection, diri ka mainiguro pag-cell group. Asya, praise God. Because there is death that we have experienced, resurrection. Ano an bad news nga imo na-receive yana nga week? May-ada ka ba bad news nga na-receive yana nga semana? May-ada? Bugto, may-ada ka testimony, hallelujah. May-ada testimony nga mangyayari. Nga masiring ka, "Lord, babalikon ko ini nga adlaw. Ngan I will really thank you kasi nagin maupay ka ha akon." Ini nga problema, sus. Testimony la ini hiya. Pag-isiring man nimo sapit, "Babalikan natin 'to." Praise God. Kasi an imo ngay-an struggles, bugto, may pangangadtuan. Maupay na la hi Jesus Christ, na-resurrect hiya. Kasi kon namatay la hiya, patay gihapon aton faith. Patay aton hope. But we are worshiping a living King. Ngan yana, if I know a person, ano, if I know a person who was started this year, 2023, with a lot of bad news, ig-introduce ko hiya ha iyo yana. Na-amaze ako paano hi Lord nag-work ha iya life. Tapos, nakita ko hiya nga grabe iya pagtinangis. The year started nga grabe iya pagtinangis. I've seen her crying and in pain. But, yana, grabe an pag-turn han iya bad news into a living testimony. Makikita naton hiya nga joyfully persevering and blessed beyond measure. And today, she is going to testify. Let's welcome Ate Melody Amorin. Wala ka dapat. Good morning, mga bugto. This is my first time na mag-testimony dinhi ha SFCA po. So, I praise God for giving me this opportunity to share my life's testimony. For those who do not know me, my name is Melody, or you can call me Ate Mel. Lagas na po ako, pero guti la. Waray la tutubo. I started my journey to know God when someone reached me out and shared Jesus with me during, kuan po ini, college, 2014. Then, may-ada po kami grupo, D group. Hi! Unta, magkita kamo. So, it was a long process because I graduated in a Catholic school, but God is so good and He taught me what is right. In responding to God's calling, I've learned the value of obedience in my walk with God. I thought following Christ will be an easy life, but it became different as I continued serving Him. Lately, before 2023, it was a crucial and exhausting years of my life. The ones who smile like nothing's wrong are the ones who are fighting a battle silently. During those times, my spiritual, emotional aspect was not stable. My stepfather died, and being a breadwinner of the family gave me a great pressure. Sorry. I always neglect my own needs in order to sustain the needs of my family. I am silently battling and asking God, "Why is this happening to me?" Yung nag-e-expect ka ng mga tao na close sa imo, pero they don't know that you're struggling pala. I was lost and became hopeless for those moments that I'm struggling. So I made a decision that triggers me. When 2023 entered, I had this plan to leave and never come back. It was my fixed decision and no one can interrupt it. But during those moments, I'm still doing my journal, praying and consulting to my leader, kan Ate Ai, if this was the right decision. January 19, 2023, I was interviewed and underwent a demo teaching. Ha Cebu po ini hiya na demo teaching. So, after 2 weeks, they emailed and said, "Hi, Melody." Paypayra nag-hi. "Hi, Melody. Congratulations on passing the teaching demo, which qualifies you." During that time, I'm totally not happy. There is something that keeps my heart being bothered. I am afraid of so many things, and one of those is choosing the right decision. Kay gustong-gusto ko talaga na lumakat. Kay kanan emotional aspect, then akon family, pagkamatay han akon papa, tas nape-pressure liwat ako being a breadwinner amon family. So, kapatong-patong na hiya, waray na diri na ako maaram kun ano tak hihimuon. So, an akon naiisip na la is lumakat, pakaharayo para mag-usaan, ngan mag-stand alone. Sorry. I can't reply to their email because my decision was not fixed. My family doesn't know that I applied, and only few friends know that I underwent those things. Sorry po. I pray to God and ask Him, kay ano ko nahimo an sugad na decision? What do you want me to do with this kind of decision? And that night, God gave His word. An journal po, powerful po hiya. Hi Lord, magre-reveal talaga kun ano an gusto niya igpa-reveal ha imo. So, ayaw po ninyo ig-neglect kun ano an ginhimo ni Lord ha iyo journal. This is the word na na-receive ko kan Lord. It's a trap. It's a trap. It was written in my journal. He said, Proverbs 3:11, "My child, when the Lord corrects you, pay close attention and take it as a warning." God is giving me a warning because it will be a dangerous decision. Dangerous decision I will ever made. But during those crucial moment, God interrupted me and offer a job here in Catbalogan. It was God who intervenes with my decision and offers such a wonderful blessing. I am humbled to tell you that I am part of this prestigious institution, Samar State University. Who would thought that someone like me will be given a chance to explore new things out of my comfort zone? So, an first day ko po ha SSU, asya po iton akon pag-depart dapat dinhi pakadto po ha Cebu. But it turned, pero iba an ginhimo ni Lord, siyempre start ako niya SSU. To fulfill His will, sometimes God will move you out from your comfort zone in order to serve your purpose. Don't resist, but trust the process. God will really destroy our plans when He sees that our plans are going to destroy us. He gives hope to the hopeless and restores what was lost. As a result of my obedience, God restored my cell group and giving me new souls to take care. And my two sisters are already engaged on a cell group ha iba po na church. And I'm so blessed because God restores things more than I expected. In following God, don't let your emotion overdrive your decision. I know it was never easy. But God never called us to do what is easy, but to do what is right. If God enabled and continued to enable me, He will do the same in a willing heart like yours. I am Melody, once was hopeless, but now resting under the care of the promise keeper. To God be the glory. Hallelujah. Kaupay na testimony, Ate Melody. Thank you for allowing us to hear how God has been so good ha iyo. Grabe, hano, kadadamon dead things sa kinabuhi ni Ate Melody. Her cell group, an iya hope, an iya family, but praise God, grabe an pag-restore ha iya. Grabe an pag-turn han bad news into a testimony. Same is true an mangyari ha iyo. Kasi an Ginoo ni Melody is Ginoo niyo. Amen. May pagbubuhaton an Dios sa iyo. Let's go back to our passage when Pilate gave Jesus' body to Joseph, hano? Then the burial begins. Dinhi naganap na an burial. Ha verse 46, which is an siya in verse 46. Ayan. Joseph bought a linen garment and a linen cloth. So, nasiring dinhi, he bought a linen cloth. So, pumalit talaga hi Joseph, ano, grabe an iya effort. Next is he went to the Calvary and He took down the body of Jesus. He was the one who took down the body of Jesus ha cross. Next, he had wrapped it in cloth, and he put it in a tomb that had been cut into a solid rock. He was carrying the dead body of Jesus in his own arms. The dead body of Jesus. He honored Jesus by giving him a proper burial. Joseph requested the body of Jesus. Joseph prepared the body of Jesus, and Joseph buried Jesus. An ako na-amaze dinhi is an nasiring didi. When he took the body down from the cross. Grabe nga sacrifice, mga kabugtohan. The reason is, you are carrying a dead body. Bugto, nag-alsa ka na han patay nga lawas? Have you carried a dead body? How about a dead body han imo loved one? Nag-try ka na pag-alsa. Di ba ito nga makatarangis hiya ura-ura? Ito nga, grabe hiya nga pain, grabe hiya nga pag-break han imo heart. Na in your arms, there is a dead body. Asya ito naabat ni Joseph. It wasn't so easy. It was a sacrifice. Truly, a sacrifice. Firstly, it was a financial sacrifice kasi gi-give up niya an iya tomb. And he bought, mga kabugtoan, hin linen cloth. Diri pa gud ito hira mga ambaratohon la nga ukay-ukay la. Diri, mga kabugtoan. Marahalon niya because it's linen. It's a linen cloth. It's a financial sacrifice. Have you done financial sacrifice? May-ada ka na ba gin-sacrifice financially? If may-ada na, praise God. Kasi grabe an pag-repay han Ginoo ha imo. Yana, di ba, damo na it aton paggagastuhan. Amen. Di ba? Diri la ha iyo cell group, but kailangan may mentoring. Damo yana mga may, excuse me. Damo yana an mga My Day, kundi it involves an mga mentoring, like an imo cell leader. Gingagawas, ginawas kaya na imo ate ngan kuya. That's mentoring. Tas wow, tapos, ano ba, adto ha King Bean, di ba? Adto dana Infinity, adto ha Big Boss. It's a financial sacrifice. It doesn't mean nga damo an kwarta aton mga cell leaders. It only means nga willing hiya nga ig-mentor ka. O, palakpakan naton mga cell leader, ano? Diri baya madali mag-budget, pero kamo nga mga cell member ha ira mga cell group, pero they really take time nga ig-train kita nga tanan. Bisan man an iyo mga first fruits, bisan man an iyo mga tithes, be faithful hito kasi grabe an pag-repay ni Lord ha iyo. Next is, it was an emotional sacrifice. Ito nga magtatanggal ka han martilyo, di ba? From the hands of Jesus Christ. It was really heartbreaking to see it. It was covered in blood, and Joseph carried the body of Christ. It's a symbol, yana, nga we are carrying the body of Christ. We are carrying the church. Ako, thankful ako nga may-ada kita mga leaders. Like, hi Ate Celine, hi Pastor. Pati an iyo mga cell leaders. Kasi it's an emotional sacrifice. Babaga hira han nag-aalsa mga tawo nga duguan. Mga tawo nga bleeding, nga mga heartbroken. Diri la usa, damo kita. Di ba ka maaram nga may mga times ito nga, pag nakikiistorya ka ngani ha imo leader, an imo trauma is nati-trigger gihapon an ira trauma. Kasi mga past experiences gihapon nira. Danay may mga words ka nayakan nga naka-offend ha ira or naka-heartbreak ha ira. Danay gihapon, need nira an comfort, but igahatag pa nira ito nga comfort ha iyo. Palakpakan naton nira, mga bugtoan. Grabe nga sacrifice. It's carrying the body of Christ. Amen. For Joseph, it was an honor to carry the body of Christ. And I pray that kita gihapon. The church is imperfect, di ba? Waray church nga perfect. If the church has offended us, misunderstood us, continue to carry the church. Love the church, just as how Jesus showed His love for Love, love kita, mga kabugtoan. Pakisiring mo sapit, "Love, love ko ikaw." Oh. Let's carry the church, mga kabugtoan. Joseph brought the dead body of Jesus to a tomb. It was a borrowed tomb. To tell you again, it was a borrowed tomb. Ha US, it pinaka-first nga ginba-borrow didto is libro. Next kuno is jumper cable. Bangin pan mga sasakyan na dito, ya. O jumper cable. Dinhi ha Philippines, ano man an usually naton nga ginba-borrow? Ano? O, number one, kwarta. Duha, kwarta. Pira na nag-utang iyo? Nga, pira na ka years na rin ka baydi? Ay da? Ay da. Kwarta ko na, GCash, di ba? Ginba-borrow na, ATM. Danay pulbo, na-borrow imo sangkay, make-up naman. Danay bado, ginba-borrow an im bado, di ba? May-ada gihapon motor, ginba-borrow imo motor. Uso ito hiya. But I have never heard anyone nga nasiring, "Pahugma daw ako imo lubnganan." Bugtoan, waray pa. Di ba? Nag-try ka na pagsiring hito an imo lungon. Ikadi la anay, contemporarily. Jesus, before he was crucified, he borrowed three things. Una, he borrowed a colt. Di ba kan Mamits? Grabe ito nga message ni Mamits. And Jesus borrowed a colt. Ikaduha nga gin-borrow ni Jesus was a house. Kon diin didto nag-Last Supper hira Jesus. An ikatulo niya gin-borrow is a tomb. Imagine, Jesus didn't own anything. He was so humble. Nga bisan na man la iya kamatayon, bugto, nagpinanhuram la hiya. But ginbuhat adto niya para ha imo. He did those for you. He lived a humble life. Ini nga lubnganan, kan Joseph ito. He purchased a tomb for his death. Para unta ha iya kamatayon. And then, tombs were actually carved out of stone. Di ba iton bagan cave na la hiya? An yana diri, an yana kasi gin-uukab. Di ba? Nauukab. Tas danay naman, babaga hiya hin shelf. Di ba, ginsusuwad-suwad ito? Tas danay gintatanggal na kon maiha na. Tas ginsasawlinan. Han una, it's a carved out of stone hiya, babaga hiya han cave. And then, if you bought a tomb before, it's your pride. Kasi may-ada ka na-accomplish. Di ba? It's your honor. Kon may-ada ka nakapa-reserve ka na ha Saint Peter, it's an honor. Di ba? It means nag-invest ka. Kasi hi Joseph, grabe an iya pagiging futuristic. He bought a tomb for his own. But he gave it to Jesus. Ginhatag niya kan Jesus. And you will be amazed because diin naka-locate an iya tomb? Let's read this. In John 19:41, "At the place where Jesus was crucified, there was a garden. And in the garden, a new tomb, in which no one had ever been laid." What a powerful image, mga kabugtoan. Two contrasting different places. And so, this is our last point. Oh, sige. May mga busy pagpinan-picture. Sige, picture. Sendan nga soft copy. Our last point is turning a dead place into a garden of hope. This will be our last point. God can turn your grave into a garden. This is a promise you have to claim. Promise ini ni Lord ha imo, Isaiah 61 verse 3. To all who mourn. Bugto, nagmo-mourn ka ba yana? Sad ka ba yana? Disappointed ka ba? Frustrated? This is for you. He will give on them a crown of beauty instead of ashes. Di ba? Asaliwnan ni Lord an imo pagnguyngoy hin crown of beauty. Diri la ito. Also, an oil of joy instead of mourning. Lastly, a garment of praise instead of a spirit of despair. Sasaliwnan han Dios an imo an imo despair hin praises. Nami sa kaninahan, praise and worship. Grabe nga all out. Ito nga bagat, waray kita mga problema. Waray kita pinagdadaanan, di ba? Ito na bagat waray ka trabahoon, waray ka mga deadline nga tarapuson. It's a fulfillment bugto. That God is actually turning your despair into praise, your mourning to joy, and your ashes into a crown of beauty. Grabe it ginbubuhat ni Lord kada tagsa aton. Kan Lord bugto waray patay-patay. Ha Ginoo waray patay-patay bugto. He can restore a broken heart. He can revive a backslider. Amen. He can bring light to dead places of your heart. Ha imo kinabuhi, grabe hi Lord. Alive hiya. Amen. Amen? Alive hiya, di ba? Hallelujah. He is a living God. Danay kasi, aton kinabuhi, bagat buhi pa kita, pero bagat ginlulubog na kita. Ambot ka na-experience ito niyo ito nga, mga buhi pa kita, pero bagat ada na kita aton mga lubnganan. Like aton workplace, sa baga niya't lubnganan. Tungod, we are being buried han mga problema, han stress, han mga tarapuson. Aton gihapon cell group, habaga niya't lubnganan. Nagkakaluya na hira, diri hira na nagpapadayon. And even our life, it seems to be hopeless. Like, waray na maupay nga nangyayari. You feel like puro na la problema ngan kasakitan. Mga bugtoan, the enemy wants you to think that it's over, that your disappointment, your frustration, your pain, and your failures will bury you. But let me tell you this. Right when you think you have been buried by your situation, God reveals that you were not buried. You were planted. Bugto, ginpa-plant ka ni Lord. So whatever God is allowing in your life is meant for you to grow. It's meant for you to flourish. It's meant for you to bloom. It's meant for you to grow. Diri ka niya ginlulubong. Lugod iya ka ginpaparabahong. He wants you to grow, bugto, and to be fruitful. So, diri ka ginlubong ha bugto, you are planted. Pakisiring man sapit, ano ka pa hini? You are not buried, you are planted. Praise God, hini nga revelation. Why would Jesus borrow a tomb? Kay ano hiya maghuhuram hin lubnganan? Why would Jesus borrow a tomb? Because, kay pwede man, di ba? Hi God, pwede man hiya mag-set hin permanent nga lubnganan, nga grave kan Jesus Christ. But it was just a borrowed tomb. The answer is simple. He wasn't meant to stay long there. Diri pwede nga mag-iya hi Jesus didto. Temporary la hiya, mga kabugtoan. Because he would be resurrected after 3 days. Maybe the disciples never thought about this. Joseph never thought about this. Nga borrowed la hiya kasi madali la didto an Dios. Mga bugto, it imo hope, alive hiya. Diri hiya patay, buhi hiya. Kon waray ka na motivation magpadayon, alive it imo hope. Na-frustrate ka kay waray ka kapasar iyo exam, alive imo hope. Diri pa growing imo cell group, bugto, your hope is alive. Waray pa healing imo sakit, alive imo hope. Diri patay. I will be showing you an evidence nga an imo hope alive hiya. Kasi dinhi ko na-realize nga an hope han waray Jesus patay. May-ada ko duwa nga post ha akon page nga nag-trend hiya. This one is 60,000 shares hiya. Diri ako nagba-brag iyo. But ginyakan ko ha iyo, ano yana an nangyari ha mga tawo. Akon post is about a hug. Di ba? About hiya burden. Ang kita la, karati top fan. O, an shit mga, then I provided verses. Imagine 60,000 soul, an kailangan niya na hangkop. Happy ira mga post sa Facebook, but deep inside, waray hira hope. Hopeless hira. tired hira bugto. Di ba, di ma-realize nga grabe an ira need han living hope. Han alive nimo nga hope, kailangan nira. Diri la ito, may-ada pa usa. Pag mga bigat-bigat ngani. Ano ito diya? Like this one, ini na, pagod na ako. 65,000 shares hiya. Imagine. Ay, Melody, adi na hi Melody, top fan. Top fan nira. An bugto, an it ira hope diri alive. But ikaw, na may Jesus ka, your hope is living. And so we have to share this hope. Kailangan naton i-share ini nga hope, that there is someone who died for them, who was buried, and risen again. Maaram ba kamo nga hi Joseph, diri la hiya mag-usahan? Dida ako na-amaze kasi I have to know the parallel passages. Like, in all gospel, recorded talaga hi Joseph an nag-bury kan Jesus. But may-ada ngay-an niya upod. Ngan it was only revealed in the book of John. Hin-o man ito hiya? It's Nicodemus. And then Nicodemus, di ba, famous hiya han, di ba, an ira topic ni Jesus Christ, an nag-visit hiya one night secretly, nasiring hi Jesus nga, "You have to be born again." An siya iton. That's si Nicodemus. Kitaon naton ano an ginbuhat ni Nicodemus, ginpaupod hiya ni Joseph. Siring man didi. Nicodemus, who had first come to him by night, also came. O, di ba may invite hi Joseph, bringing a mixture of myrrh and aloes, about 100 pounds weight. Grabe, kabubugat ito, mga kabugtoan. Grabe iya paghatag perfume ha lawas ni Jesus Christ. Joseph brought someone to Jesus. Ikaw, bugto, hin-o an imo dadad-on kan Jesus? Share your hope, mga kabugtoan. May-ada ka na ba dadad-on kan Jesus? Amen? Sangkay, may-ada? Family member, may-ada? Workmate, may-ada? Hallelujah! Pag-invite pa kita. Let's share this living hope with those people around us. Grabe, ano? Diri la ngay-an usa hi Joseph nga nakadto. May-ada hiya upod. These are secret disciples. Ini hira nga duduha. But yana, kabobold na nira. Grabe. An ginbuhat ni Lord ha ira. Then they rolled the stones, and the Romans sealed it. To be honest, adi an pinaka-amaze ako. Nga ini nga nangyari was a fulfillment of a prophecy. Many years ago, gin-prophesy, Isaiah 53 verse 9, "His grave was assigned with wicked men, yet he was with a rich man in his death. Because he had done no violence, nor was there a deceit in his mouth." Hallelujah, bugto. Because of the courage and obedience of Joseph, he fulfilled the prophecy. He was with a wealthy man. Bugto, diri ka pa ba matuod nga hi Jesus an Messiah? Adi na, grabe na an fulfillment, grabe na an pag-lead ha aton. Damo an mga blind yana nga diri maaram, bugto, that Jesus is our Savior. Diri la ito, may ebidensya, mga bugtoan. Kasi may-ada witnesses, nakadto hi Mary Magdalene and Mary, the mother of Joseph. Hallelujah. These people saw how Jesus died and how he came to live again in that very same place. The grave where the dead body of Jesus laid is the same place where he rose to life again. So God can restore what is dead in you to live again. As a conclusion, may-ada ako ig-istorya ha iyo nga experience han usa nga Bible character. And how God can turn your grave into a garden. Elisha. Elisha was a mentee of Elijah. So, an mentor niya is si Elijah. Hi Elisha an pinaka ginti-train niya. While he was alive, Elisha stopped a widow and her child from starving. Gin-stop gihapon niya an poisoning, mga kabugtoan, by cleansing the river. And then, he raised a young boy from the dead. So Elisha, he loved to create, I mean, to make miracles out of dead things. Di ba? Patay nga hope, patay nga river, patay nga lawas. Grabe an paghatag ha iya hin gift for life. In 2 Kings 13 verse 20, nasiring didto, "Elisha died and was buried." When you read this, bagat ma-disappoint ka siguro kasi it's a normal thing nga namatay hiya, nga gin-bury hiya. However, Elisha may have died, but God wasn't done. The scripture says, han namatay ni Elijah, and then bones na la ito nga ada iya tomb. May-ada mga Israelites nga ginlulubong gihapon hiya, sapit la, or hirani la, adjacent la, han lubnganan ni Elisha. But may nakita nira nga band of raiders, mga nansusuntok, nangangarawat, nagkakawat. So, ini nga lawas han ira ginlulubong, ginlabog nira han lubnganan ni Elisha. Tas you know what? Adi nakaka-amaze. Nasiring man didi. 2 Kings 13:21. When the body touched Elisha's bones, the man came to life. Nabuhi hiya and stood up on his feet. Grabe. Imagine, iglulubong na unta, pero nakaptan niya an bones ni Elisha. He came alive. When the dead man fell on Elisha's bones, it wasn't over. When Ezekiel found himself in the valley of dry bones, it wasn't over. When Jesus hung on that cross, it wasn't over. Bugto, touch somebody right now who needs revival, and that person will come to life. Touch someone right now with your prayer, and that someone will be encouraged. Touch your friend today who needs Jesus. Touch a family member today with your prayer. And allow God to touch what is dead right now in your life, because He is the God of resurrection. To end, may-ada ak ipapakita nga video ha iyo. This is just a simple video. But this is a video kun diin makikita naton how Joseph buried the body of Jesus. Ngan I pray nga may-ada hiya message ha iyo yana. Diri ka hopeless. Diri ka hopeless case, bugto. Someone died for you. I cast my mind to Calvary, where Jesus bled and died for me. I see his wounds, his hands, his feet, my Savior on that cursed tree. His body bound and drenched in tears, they laid him down in Joseph's tomb, the entrance sealed by heavy stone. Messiah still and all alone. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise his name forevermore. For endless days we will sing your praise. Oh, Son of Heaven rose again. Oh, trample death, where is your sting? The angels roar for Christ the King. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise his name forevermore. For endless days we will sing your praise. Oh Lord, oh Lord our God. Let's close our eyes as we end this sermon. Bugto, maaram ako damo an mga patay nga butang ha imo kinabuhi yana. Maybe an imo motivation, waray na. An imo joy, waray na hiya. An imo spiritual life, tikaparong na hiya. An imo heart to forgive, kinukurian ka na. Hopeless ka na nga ig-reach out imo mga cell members. Diri mo kaya higugmaon imo parents kay grabe ira pag-mistreat ha imo. Bugto, God can turn your grave into a garden. A garden filled with bloom, flowers, hope, life. Natuod ka ba yana nga an imo hope alive? If yes, come to Jesus. Come to the one who died at the cross, who shed his blood, who sacrificed his life para ha imo. Maaram kamo, grabe it message han cross. Kon han una, waray ka confidence, sikreto ka la nga nagfo-follow kan Jesus. Have the courage of Joseph. Stand out. Be proud of your faith. Tell the world how you are so in love with Jesus. And if you have not received Jesus yet in your life, this is your opportunity nga karawaton ni Jesus sa imo life. Damo an dead things sa aton. I want you to lift up your hands, mga kabugtoan. Receive life. Speak life. Receive resurrection. Receive the power of the cross. May-ada hope, mga kabugtoan. May-ada restoration. May-ada revival. May-ada blessing, may-ada favor, may-ada healing. Because our Savior is not dead. He is alive. Bubuhi hiya, mga kabugtoan. Hallelujah. Let's sing this song as our confession, thanking Jesus that He died for us, that He chose the cross, that He chose humiliation, He chose pain, He chose suffering, He chose blood, He chose execution, just to say, "I love you." Hallelujah. How great is this love? What else could we ask from God that He has given everything? You have given everything, Jesus. We cast our mind to Calvary, where you bled and died for. I cast my mind to Calvary, where Jesus bled and died for me. I see his wounds, his hands, his feet.